КӀиго батӀияб как буха, цо как буго, цо дагьаб бигьаяб ункъо ракагӀаталъул как. Ункъо ракагӀат бала, дица ният гьабуна суннатаб кӀиго ракагӀат базин абун, кӀи-кӀи ккунха. Цинги Барааталъул сордоялъ абили яги ШагӀбан-машалъа сордоялъ балебли абили бокьани, гьадинго суннатаб какли базили абун тела, батӀалъи гьечӀо. Гьанже гъо базе бегьула рогьинегӀан бокьараб мехалъ. Гьанже щибаб ахӀамалда хадув 25 къулгьуги цӀалун. 25 мехалъ къулгьуги щибаб ахӀамалда хадув цӀалун. Ункъо ракагӀат. КӀиги ккун, къаси балеб кӀиги ккун, къад букӀарани ункъо цадахъ балагьун. Гьанже цоги как буго бажаранани, 12 ракагӀат. Гъодинго кӀиги ккун балеб, гьабго ниятги гьабун, гъолъе къулгьу буго 10-10. 10-10 къулгьуги цӀалун, 12 ракагӀат. Цо сордо борчӀилин, цинги гӀибадат гьабилилан ккарав чияс базе бегьилищ гъо цӀикӀкӀун рукӀаниги гъол какалха. Яги 12 ракагӀат балаго батӀаго, гьениб цо-цо ракагӀаталъе цо-цо минут инаха. Яги 10 къулгьу булъул теха 2-2 минут инаха. Бащдаб сагӀат теха, 15, 20 минут теха гьениб базеха. Цогиги гьал хириял сардаца базе лъикӀаб букӀуна тавбуялъул как. Гъобала дица ният гьабун, тавбуялъул кӀиго ракагӀат базилан ниятги гьабун. ТӀокӀаб ният гурого батӀияб жо букӀунаро. Шукруялъул как, тасбихӀалъул как. Гьанже ахиралде витруги ккезабун.